rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat au subscribe, like, share ngai kita nya tinggal ila. Au baka selama ga kitai nih. Kitai betemu baru ba awak program pengingat tuai kitai ba tusun ti ka 76 diatu. Alai kita mending ka cherita Empari ke bejuluk Tempan Besi enda mudah ruji jamah besi ke semia makai tulang. Bujang Keriang Umbak Berani enda mudah rari ke seligi mata berayang. Bujang Sigat ti ngayap mali balang. Keling dunya iya mata sida ke dara berambau mansang. Iya manah mat ensumbar empari tu. Enti kitai tu kering baka iya, berantu baka iya, jangka ku kurang lebih baka nya meh ensumbar kitai neh. Bah sapa ari bala beribu-ribu iku kita ke udah nampil ba ruai tu tadi ulih asai sepi ati kita nya ngema juluk empari nya tadi. Okey. Nya alai enda nemu meh ni nemu kitai bisi nasit kini bala kita ke lebih agi kita ke agi biak nya ti kita nya uhh tampak kening munyi ku orang tampak petara tampak antu ke nulung kita enda jerih kita dudi hari ke ila lusa pengidup pengering kita nya enda pia sebaka enggau empari tu tang meh tau deka kena kita nya ngasuh kita nya au rindu-rindu ati lebuh bejalai munyi ku jaku Melayu ne tadi bangga temegah ne tai ingat ti kita udah bulih utai baka tu anang sekali-kali sida kita nya tadi ngayan kediri empu nya bisi ngembuan kuasa ke baka tu enda tau diau jenuh kitai au ke nya ku iya. Ya lengka ke jaku nya bukai nama ku awak ke meransang kita ke mending ke program tu awak ke kita nya enda rari ari ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu. Anang ninga ke jaku orang ke kiba kanan iya ke seminggu dua tu ke udah. Nyau semak ujung cherita tu ila ila aku nya ngerandau sida iya. Au diatu tat ke dulu engku tu ke nya mati aku din. Nya alai nyau pulai. Ngagai cherita tu tadi ba tusun ke 75 kita udah ninga ke Empari seduai apai iya Bujang Renggan baru ka mulai kediri ari rumah Beriak iya nya Raja Genali ke diau dalam ai. Nya alai ba penatai seduai ba tebing ai di atas Bujang Kalong aki Empari tu tadi enggau bala iya. Lima iku udah udok nya bendar amat belaban enggau abu Bujang Lungkam tua Tir. Tir enggau bala iya agi diau jenuh ngemata ke tua iya ke belaban enggau ukui nya tadi. Sida pan irau ati alit endar ati sida iya meda ari ni penatai udok nya tak ngenyit pansut ari dalam babas nyin. Enda kala sida iya meda utai bangat nyelai bansa nya. Empari seduai apai iya Bujang Renggan pen lalu mupuk dinya tadi ngejang ka Raja Genali. Enda lama udah nya dia seduai lalu pansut ba penaik sida Kunchit Kemali ke alai abu enggau Bujang Kalong nya mengkang belaban. Sereta seduai iya pansut ari dalam ai dia Empari lalu bejaku enggau apai iya Bujang Renggan. Um Dek apai niki ke pantai ari ulu penaik tu lalu ngelampat sida ti ari ke benung duduk nyin. Nyin adah peda di sida nya pedugau sida iya nyunda bebunuh sida nya. Nyadi aku legi deka nyaup aki enggau bala iya ngelaban jugam nya. Pia ku Empari madah ke apai iya. Nya alai Bujang Renggam uhh Bujang Renggan lalu setuju ga enggau jaku anak iya nya tadi. Lebuh iya niki tebing dia deh orang ke beketegir jauh ba pantai din lalu tekenyit meda orang siko. Dipeda sida sekali ngilas baka aki tuai selumbung. Udah nya baka aku ukai ga. Orang nya tak besai sereta tinggi dipeda sida iya. Nya meh bala Sauyu ku jerita enggau bala bukai ke ba rumah Kunchit Kemali nya tadi. Pia sida iya merening jugam ke ngelaban ukui nya. Pia ga sida merening orang ke dipeda sida iya mansang ari ai nyin. Niki ke pantai lalu nuju sida ke benung belaban nya tadi. Lebih agi aki iya uhh engkalung kelapung iku nya tadi. Sereta iya datai semak sida dia. Dia orang nya lalu niri ke jari iya ngasuh bala ukui bala udok nya tadi nyurut kediri. Nyadi abu Bujang Lungkam enda meda orang nya laban iya ke bediri melakang. Meda Empari ngasuh sida iya ngetu lalu nyurut kediri dia deh Bujang Kalong enggau bala iya pan lalu nitih ke jaku uchu inya tadi. Meda bala ukui nya tadi tak nyurut ke diri ke dalam kampung kin dia deh abu Bujang Lungkam lalu ngenua iya. Uhh iya agi rau-rau nyawa iya taja pia iya udah berupai bendar lelak. Betis enggau tubuh iya mayuh udah bakal digasak ke Bujang Kalong enggau bala iya. Tu aku uchu laban dik kapa ka merening orang ke udah surut nya pia dah ku tudah empari bejaku. Bejaku ari belakang abu. Abu lalu gining-gining ninga orang nya bejaku. Laban iya ke agi melakang. Nama gaga dik gegining tu dah, tu aku tu. Kapa dik merening ke bukai ke ngelaban orang ke udah surut nya madi. Tu aku tu laban dik ti dik banga agi berani. Pia ku Empari bejaku ari belakang abu. Ninga orang tak ngangau ke ari belakang dia dia abu lalu malik. Iya perlu tepeda ke siku orang. Baka orang bukai ke abu tu tadi Bujang Lungkam nya. Sekali iya meda baka orang tuai ke udah berekak enggau iya ga orang nya. Tang bisi ga maya orang nya tadi tak lain da peda iya. Ukai mensia sengapa. Orang nya jauh besai peda iya da tinggi sereta kering. Ada ngenung abu ai. Taja iya nya benung garang iya maya nya. Tang iya nyutu. Laban dia nyu lali berati ke sapa orang nya. Nyadi bala tir nyu bediri ba endur sida ke ngemata kabu belaban enggau ukui nya tadi. Sida iya irau ati sida iya reni penatai aki tuai nya tadi nemu ayan baru dia. Taja pan iya nya udah ditikau kabu ke sungai kin lalu tengelam ba dalam ai. Ba lubok ba penaik sida Kunchit Kemali nya tadi. Tunjuk enda liat ati deh abu nya tadi ku jerita dia iya perlu mansang ngagai Empari weh. Sekali tu Empari endang sigi enda surut enda ngerari kediri iya. Iya meh kira umas iya penyauh ari abu. Dia Empari tu tadi terlalu mekecit iya terlalu nepan ba tandan bau abu nya tadi. Nyepi orang nya ada duduk ba tandan bau iya dia, dia dia abu lalu ngusai ke iya. Empari perlu labuh ke tanah udah nya. Abu Bujang Lungkam nya pan enda chechamang lalu nerekam iya seduai perlu berekak udah nya nih. Nya meh ku jerita bendar amat Abu seduai Empari tu bejamah enggau pangan diri. Abu endang ngena jari iya enggau kukut iya merekuh sereta ngerantam Empari nya. Lalu Empari laban ke udah kering pansut ari dalam ai tadi endang tang ngena pengering iya mih iya ngelaban Abu. Tanya beberap meh seduai iya dia bebelat. Deka ngalah ke pangan diri. Ukai semina palai utai sebelah tebiang ai dia alai seduai berekak. Tang meh tenyu abis tusur. tebing sungai ba penai sida Kunchit Kemali nya tadi. Mayuh ngenang bala sak ranggau ke agi bekedir ba tebing ai ngemata ka abu enggau aki tuai nya tadi belaban ba tebing ai dia. Sekali dia ranggau tak asai ke bisi ninga orang bejaku numpil ba pending iya. Nyadi ke orang nya bejaku enggau iya ba pending iya dia ranggau tu tadi ninga iya bejaku lunak ke kebut iya. Rangau. Uji nuan jampat belanda ke rumah kin. Ambi duku aki tuai nya ke dikait ke iya ba tanduk rusa kita. Udah nya lagi lalu tikau ngagai iya kin. Ti enda pia enda alah jugam nya lagi. Kada nya ulih laban iya ti enda ngena duku nya. Pia ke munyi jaku orang nya tadi numpil semak pending iya dia dinga Rangau. Au ninga nya tadi wai ninga orang ke bejaku betelai besemak pendian dia diranggau lalu enda tangguh agi dia nya tadi lalu belanda kenu iya pulai ke rumah. Maya nya orang nadai pantap agi datai sendin udah ngetu memagang. Bala munsuh iya ke agi idup udah ngerari kediri magang nadai ayan agi. Bala Iban enggau bala Memaluh agi mengkang betukung ba ruai Kunchit Kemali dijaga Sulau enggau Timbau. Datai ba ruai sida dia, dia Ranggau amat bisi meda duku aki iya. Duku aki tuai nya dah ke kating ba tanduk rusa. Iya perlu ngambi duku nya lalu japai iya pelanda baru iya pulai kin ngagai tebing ai. Bala orang ke derumah lalu beterudus nitihka Rangau tadi. Enda lama udah nya, Rangau punya datai baru ba tebing ai. Abu Bujang Lungkam seduai Empari agi mengkang berekak. Udah nya seduai iya tadi nyau ba kerangan di baruh din. Rangau perlu belanda ngagai penai semak kerangan ikalai seduai iya belaban. Kira uma sia penyauh meh. Dia Rangau nyelu nyapa ari iya ke bediri ba tebing tadi. Oh aki aki tu duku deh aki kena deh bunuh. Pia ku tudah Rangau nyapa ari tebing ai ba tisi kerangan tadi. Empari lalu malik lalu tepeda ke Rangau megai duku nya. Iya lalu ngasuh Rangau nikau ke duku nya ngagai iya kin ke. Nya alai Rangau pan lalu ngayun ke duku nya tadi. Kai nya besai ke duku ke selalu ditangkin aki tuai selumbung ngelama tu deh lebuh ke bejalai ke tanah iya. Duku nya nya. Nasit ga jari empari nya tadi ulih nangkap nyambut duku ke dayun ke Rangau nya agi iya. Benung empari ke deka. Nangkin duku nya tadi ngagai punggung iya dia dijari abu pan lalu terengkah ba punggung pari sereta lalu ngeramak punggung iya. Peda kenu sirat iya penyu teberunsai ne udah nya. Duku ke deka ditangkin iya tadi lalu labuh. Nya meh orang ke ari tebing din lalu meda aki tuai nya tak lalu rebah. Udah iya rebah nya tadi abu Bujang Lungkam lalu nepan ba iya ari atas. Apo parai maki tuai kitai nya deh pia ko tudah Rangau. Malik Rangau ke tisi dia iya bisi tepeda ka seligi nibung ke garing semak iya dia. Seligi nibung sida kenang selalu di kena sida iya numbuk bala jugam nya neh. Bisi siti ke garing dia. Iya lalu ngambi seligi nibung nya tadi lalu enda chechamang sereta lalu belanda ke kerangan kin. Meda iya belanda ke baruh kin dia diapai iya uyu lalu reruh ari atas enda ngasuh iya mansang kin enggai ke iya tak mati laban jugam nya legi pia ko. Tang Rangau enda peduli ke apai iya ke nagang iya ari atas ne tadi. Datai Rangau ba seduai iya ke berekak tadi dia Rangau perlu ngentum pah jugam nya ngena serigi nibung ke debai iya nya tadi. Peda ada lekat weh chechukak ba pah abu nya tadi. Nyepi diri udah deruruk orang ba pah dia diabu Bujang Lungkam nya lalu ngalih. Lalu nyabut seligi nya ari pah iya sereta lalu dipatah ke iya. Nasit nya dipatah ke iya kati ti disundang ke iya ngagai tudah rangau nama penyadi rangau iya. Darah pan nyau beteritik nyau beguchur pansut. Nya meko jerita nyepi diri ke udah ditumbuk orang ba pah nya tadi. Ukai memain abu bujang lungkam nya ngerazik nemu deh. Nyawa iya naka penyaris-nyaris, naka penginggar. Abu pan kenyung ngila diri kenu iya nya tadi. Empari lalu ngangkat ke diri udah nya. Laban abu nya nyau ngelengka ke iya deh. Sekali murang ke depan pantai din, lebuh sida merening ke baruh ngagai kerangan din, dia sida tak tepeda ka siku orang. Orang nya besai iya ga tinggi sereta kering amat bediri semak jugam nya tadi. Nya alai sida parlu tepeda ke utai tak baka gari baju-baju melapoi ba kerangan semak kaki ke bediri nya tadi utai nya. Udah ke ditumbuk Ranggau ngena seligi nibung nya tadi dia deh abu Bujang Lungkam sigi nyudah geginjik iya. Empari perlu nangkap betis jugam nya tadi sepiak lalu dep paut iya. Jugam nya lalu rebah telentang. Udah nya baru empari tedada nepan ba atas dada jugam nya tadi lalu nyekak rekung iya. Tang taja pia ambu tu agi kering iya laban laban iya sigi amat berantu deh. Au kai tak bula-bula berantu iya nya. Nya dia nyu nyadi tua. Nyepi rengku nama nya rekung iya nya tak ada dicekak orang dia diabu Bujang Lungkam lalu maut jari empari. Peda kesai ke jari empari yen tadi ari rekung iya. Abu deka ngangkat kediri bediri baru tang kaki iya sepiak enda ulih bai iya bekenyang agi laban pah iya nya udah balat endar bedarah bakal. Udah uhh bekau nya ke ditumbuk rangau ngena seligi nibung tadi deh. Nyelai meda jugam nya agi kih endar. Ka ngelaban iya, dia deh empari tenyu enda liat di ati iya ku jerita. Iya perlu kecek ke tisi baru benung jugam nya agi kusil-kusil deka ngangkat kediri. Dia empari lalu nangkap kaki abu sepiak. Udah nya tak dirit iya ba kerangan ba penai dia. Nya mutai enda nemu agi dia tadi. Batu kerangan nyut kesai kiba kanan ke alai empari tu ngirit abu Bujang Lungkam nya tadi. Enda nemu agi munyi batu kerangan dia deh. Jamah belakang abu Bujang Lungkam nya ke diirit empari nya tadi mansa batu irit iya ga nengah batu. Nya meh tudah abu nyu nyelar dilah ka luput. Degasak ke empari. Orang ke bediri di pantai din tadi nyu ngandak ngagai tebing sida nya nyu semua sida nya tadi orang nya nyu begau meda seduai ke belaban ba ai de din. Ba pemendar iya ke ngirit sereta nginsah jugam nya tadi empari empu pan nyau iya berasai lelak nyu berasai ikak ga iya. Taja jugam nya nyu nyelar dilah iya, tang iya bedau mati. Iya agi ulih bekali iya. Jari iya agi ulih ke kachau semampai deka ngeramak empari belama. Nama ditu tak bebungah neh enggai mati-mati lagi meh. Ka dia bedau nemu aku tu anak ra panggau. Pia ku empari tu mutap meransang diri empu. Nya baru empari tu lalu manjung. Sereta lalu bechakap dia. Au udah nya tadi iya perlu mansang ngagai abu Bujang Lunggam nya baru. Lalu digerempung iya ba kaki kedua-dua piak. Peda ta lalu dayun ke iya ngagai benua ai kin. Iya empu perlu terjun ngagai ai nitih ka abu Bujang Lunggam nya tadi. Benung abu Bujang Lungkam nya agi chapai-chapai deka ngidup kediri dia deh empari lalu ngeram kepala abu ke dalam ai kin eh. Nya meh tudah buk tu tadi. Uhh amat te nyau memesai lengan ku orang rebuk idung iya ke derendam pari nya tadi. Kira kumbas iya pengelama angkat ke empari baru lalu tarit iya ke tebing. Peda iya agi ga mata buk nya tadi kusap-kusap lalu empai mati. Aaa benung nya tadi ku jerita ne. Empari lalu tepeda ke duku iya agi ga garing ba kerangan tadi laban ne duku nya tadi iya ke ditikau ka rangau ngagai iya bedau sempat iya ulih nangkin duku nya tang meh punggung iya tadi nyau dikeramak abu bujang lungkam nya. Nya alai nya ngujung ka sirat iya nyu teberunsai duku nya lalu tebelengka ga ba kerangan dia. Ya. Nya alai nya mah pengujung iya ke sekali tu bala mayuh ba tusun iya ke 76 tu nih. 76 tu. Ya. Alai kati ku tu ila dah kini ku Bujang Lungkam berasai ti tangkat baru nemar. Orang berantu tu. Ati tangkat baru ngelaban pari. Keni enda empari nyatup iya baru. Nya alai anang enda ninga ka ba tusun ka 77 iya teka datai aaa lebuh hari dua minggu baru nyin ila. Okay mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung. Jerita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga.